Miyerkules Santo na tabi. Aldaw man kan sa tong mahal na inang Santa Maria or Mother of Perpetual Help, magpasalamat lamang kita sa oral daw na intersesyon sa satuyang pagbuhay-buhay kan sa tong mahal na ina. Ano man tabi ang kasiributan, amang Diyos, perming enot sa gabos. Sa mga nagbe-birthday man, happy birthday. Sundo na naman kitang alas 10 na para mientras pag Semana Santa to give way duman sa samuya man na regular na pagpapaabot nin reflections messages kada Kwaresma with the end point na ma-enrich ang satuyang buhay espiritual. Pag alas 10 taon-taon madadangog taman si Father Arjona. Meantime, tingog kan banuan po 9 to 10 a.m. katuwang sa luwas ang Megaforce Jomar Jimmy Al Tres Compadres. Si Ans, si Luens, si Renz, and syempre sa Manibela si Henry Boy Mata. Yaon dyan sina sa luwas. Padagos pan pag-rekorida. Kumusta ka mo dyan tabi sa palibot ha? Mga paraan tabay man. Si Bunjing Tanay, ang sa technical control, the man from Nabua. Hoo-ha! Sa newsroom, yaon diyan ang samuya pong malalauman, the ever reliable news manager Mardela. Daing iba. Sadit sana pero tian. Sa production center katuwang tadyan si AM, ang AM ng DZGB AM. Angel Mustaza. Sa IT, tandem si Arven, sagkod si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Medyo bawas-bawas mo na kita bunjing kan sa tuyang kapilyuhan ha. Ta Miyerkules Santo na. Sinasabi ko sa iyo bunjing. Awin na ngayon sa'yo. May kasa na ngayon dyan ng luko-luko. Ako ngayon, iguning spiritual advisor, si Father Momoy Borromeo. Así, me gusta a mí, así. Biyo ngayon akong babantay ni Father Momoy pag nagmamam ka ngayon. Gusta a mí. Dahil pig-impormaran ko na si Padre Momoy Bunjing, break na kitang dua. Kaya ugmahon si Father Momoy. Good morning man tabi sa gabos na nakalag-on sa official Facebook page kang DZGB, ang DZGB News Online. Sa inman na parte po kang Pilipinas sa Sinkinaban. Maray na aldaw, hali po digdi sa Legazpi City, Philippines. Extano. Siyempre, sa satuya man na mga paradangog. Extano. Sa AM Band, marhay na aga sa pigabot kan sa muyang fuwersa po sa laog kan Bicol. Imaging sa luwas kan Rehiyon 5. Si Teng na Broqueza, marhay na aga tabi sa indo dyan kay Teng. Teng, daing mo niya ning laban sa tropa dyan sa garahe, kabangang aldaw siya na. Kasuhapon bunjing kun mon alas 11, nagsarangli naman ning panglaban. Alas 11 unto. Gan mo kansaro si Nardo, si Trixie. O nga pema, matod na naman kaning palaman. Teng, maray na aga tabi ha. Bation man daa ang ninang ni Teng na Broqueza. Makumplean nyo sa Abril 1 sa aga. Si Ching Abocado kan mauyod, si Bonifacia Ching Acabado ba ang Abocado? Acabado, yan. Ching Acabado kan mauyod, si Bonifacia Ching Acabado diyan tabi sa mauyod. Ma-birthday pa lang sa aga, ninang ini ni Teng na Broqueza. Teng, good morning.
Bati man daa so barkada tadigdi sa garahe ng PHO. Yeah. Ipreparar so pangudtuhan. Ano teng, maray na aga tabi sa inyo dyan. Sige, advance happy birthday kay Bonifacia Shing Acabado. Kan mauyon. Sabi kan sa imong ihado, si Teng na Broqueza. Ano? Sige, duro-diretso na kita kan mga istorya. Ano ining nangyari dyan sa tabako? May sindikato bunjing nin swab test result. May nabiktima mga taga-Catanduanes. Ang bayad na pighahagad 1,500 pesos. Sugibo-gibo duman sa Metro Manila, nakaabot na digdi sa probinsya Canalbay, dyan sa Tabaco Port. Sige, taod-taod ta isplikar ta yan tabi na mga pangyari dyan and abisuhan taan publiko tanganing dain na mabiktima kan. Lalong-lalo na sa mga mabiyahe po pasiring dyan sa Catanduanes. Birthday man ngunyan tab o sa aga ni... mga birthday ka, Richard? Sa aga, Abril 1. Yan, ki Richard na Astor. Advance happy birthday tabi sa imo, Richard. Huwebes Santo. April Fool's Day. Di ba ang one, ano? April Fool's Day. Oh, yeah. Advance happy birthday man tabi sa imo, Richard. Susamuyang IT, digdi. Tira na tabi, Richard. How young is Richard Astor? 21. Ayan, pwede na. So, saro na pig-istoryahan nindo kung pera so edad. Pig-totoong baga pig-uukod nindo. Adi, pera na daw ang edad ka ito. Kaputunta mga noarin. Saga, pwede na chard ang pansit canton. Pwede na yan. Sumaharang-harang. Diyan sa tindahan. Huwebes Santo. Happy birthday advance, ano? Si Richard na Astor sa aga, sa muyang ITDB. Sige, diretso kita kan mga istorya sa palibot. Aramon tamo na, ang sitwasyon dyan ngunya na Miyerkules Santo, katuwang ta dyan, sa tuyang katropa sa news team, sa padagos na pagrekorida, kan sa muya pong mobil na kalinyada. Ans Galero, Ans, good morning. Please go ahead na. Yes, maray na aga, Sipio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, padagos mo niyan, ang patrabaho kan Legazpi City Engineering Office, katuwang lokal gobyerno kan Legazpi, para sa pigigibo mo niya na Legazpi City Exposition Building. Inian kinonfirmar sa DCGB News, ni City Engineer Clemente Nong Ibo, na maski na nga ni daw nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19 asin nag-obserbar kita kan Semana Santa, padagos man biraray mo niyan ang pagkonstruhir ninda kan nasambit na ng edifisyo diktiman sa iyan sa compound kan Legazpi City Convention Center sa may Legazpi City Domestic Airport o sa kaya sa Albay District. Sigun kay Igo ininit po kung mas o menos 76 million pesos na ipinag-alokar na pondo ang gobyerno lokal kan Legazpi. Asin ini ikinaugmakan na engineer dahilan sa hali ini mismo sa kwarta o kaya pondo kan na syudad kan Legazpi asin wara ini na dahil nagpuа o nagkaiguan nin utang ang syudad para maikonstira na nasambitan ng bagay. Na exposition building na ini, pinagkikibot na nga ni na maipreparar man na syudad kan Legazpi sa mga posible na kiribuko na darakula na pagtiripo na sa mga maabot mga aldaw, lalo pa ngunya na saro sa mga prioridad ng syudad man, iyo na maging top kita sa mais o kaya ining pigaapod ng mga meetings, convention, expositions na pinagkikibot sa tuyang nasyon. Ini man na sigun kay Ibo, na prioridad na infrastructure project ni Alcalde Noel Rosal dahilan sa dakula nga ni ang magkikintabang kay ni. In kaso man daw matapos ini sa lalong madaling panahon, nagtutubod si Ibo na dakula ang magkikintabang kay ni, tapos na sa turismo kundi sa ekonomiya kan syudad, lalo pa ngunya na padiit-diit naman kita na nagbabangon dahilan sa pandemyang COVID-19. Kung magigirumduman, sigun sa nasabitan ng opisyal, taon 2020, partikular na kan bulan ni Disyembre, pinuunan ang proyekto ini sa laog sa naman kan convention o sa laog sa naman kan compound ng Legazpi City Convention Center. Dakulaon ining edifisyo, ha? Yes. Buda nahiling ko so perspective ka, magayon man managad.
Yes. Mahiwason iyan na dati baga, so bakanteng lote andyan sa may compound kan LC3. Yes, oo. Ngunyan, gari yun na sugabos nakaokupar mayoriya ka natatadang bakanteng lote. Tama ka dyan, Sir Pio. And so, ibang mga opisina dyan, pinaglipat naman. Ibinalyo na sa ibang mga oficinas di gobyerno dyan. Dakulao sa entrada pa sa nakan LC3, buda sa pagilid, halos okupado. Yes, and para kang mismong convention, okay, kang exposition center dyan, na nasa ambitan ng lugar, igwa pa ininin, kung di kita nasasala, two-story na parking, and ini ay magiging, kumbaga, solusyon man, na kapag may magtiripon di sa syudad kan Legazpi, dahil na mamalatbagat pa ang parking ng mga pampubliko as in pribadong vehikulo. Yaon pa so opisina ni Boboy Nakanyo. Gari naglipat na tabi sinda Sir Pio sa City Hall. So opisina kan PS, so public safety. Public safety, same man giraray Sir Pio, garo naglipat din sinda, kung di kita nasasala dyan sa motor pullman kan City Engineering Office, tapos sa Testa Albay, naglipat naman sa regional office sa Rawis, Legazpi. So motor pool, diyan masana sa compound kang LC3. Ayun po. Yaon masana. So public safety office. Sige, go ahead. So yung tabi Sir Pio, paglaom kan gobyerno lokal kan Legazpi na tulos-tulos, as in marikas na matapos, kompleto ang proyektong ini. Kibahan si Boy sa Mobile, Ans Galero, Salamat tabian, salamat sa istorya hali dyan sa motor pool ka Legazpi mga infrastructure projects na tigpapadagos po kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Yan, sige. Si Kompalan, si Irmana Maniching, si Edna Usilyada. Yan. Ugun mo Maray na aga tabi kay Edna Usilyada. Diyan pala na hapon bundig, may laban na naman. Masulog na naman akan panlaban. Sa Capitol na naman. Os mayos. Maarmas na naman kamutsing, ating. Igwa na naman yung laban na alaw. Alaw na hapon, laban na naman. Capitol mismo, masumpit, yugon mo. Sige tabi, di. Kaso nakaaging aldaw, nagkasiribot dyan sa Catanduanes, may nakalusot, na nagkapirang persona, igwanin mga daradara na sertifiko bunjing, papeles, sertifiko medikal showing na negatibo sinda sa COVID. It was eventually found out na peke. Paano nangyari? Igwang nag-arabot na grupo mauli sa Catanduanes, natural, igoning advance control point ang Catanduanes diyan sa Pier kan Tabako. Mga emplyados ini kan lokal na gobyerno kan Catanduanes ipinagposte diyan sa may gate mismo kan Tabako. Sindaan sasaligsig kan dokumentos, papeles na kaipuhanan ipresentar kan mapasiring sa Catanduanes, lalo na itong sa mga LSIs na dapat kumpleto kamo duman sa mga rekisitos na nakapalaman sa sarong orden ehekutibo ni Gobernador Boboy Kua na kaipuhanan igwa kamo nin daradarang medico certifico na negative kamo sa COVID, either antigen, saliva, or swab test. Maski arin duman sa tulo, mamili kamo. Di sa madaling sabi, igwanin attempt na magbiyahe pagkatanduanes, nagkapira ini, apat ga dito o anom. Ngunyan, to cut the story short, da ipinalaog, da ipinaboard mo na sa barko, sa ferry boat. Na-screen nga ni dyan sa advance control point kan Catanduanes sa Pier kan Tabako.
Hinanap ngo na nin mga lugar na dapat ngaya magpa-antigen test kamo sa mga araw kaining rekonisido kan gobyernong medical institution. O di so iba nagpasiring duman sa kung sa ina pinagturan, so iba bunjing, duwa yata ito, nagkaon sa sarong karinderiya o dyan sa may Pier Cantabaco. Pagkaon ninda sa may karinderiya, siyempre mabiyahe baya o kung ano, may nagrani. May nag-ofresir, tayo gayon sa mga hanap-hanap, pigtatandaan, so nahaharang duman sa control point, pigtatandaan, sinunod. Mantang nagkakaon, pig-opresiran bunjing, nin pasistema na maiisyuhan sinda ning swab test mismo. So resulta na kan swab test. Nadag ka man sudua, an hinagad 1,500 kada saro. An ginibo, hinagad sa messenger, account ninda, ipinadara man agad bunjing, may pinadara na sertifiko medical, resulta ng swab test. Di ito sa ginamit kan duwa. At first glance, duman sa control point, napalaog, napasakay sa barko, nakaabot nga ni Katanduanes. Then, kan nagre-recheck na sa mga tauhan dyan, kan Kapitolyo, kan Katanduanes sa Pier Cantabaco, it was found out na falsifikado idtungso swab test result. Tamadali na sa nabagagunyan bunjing makapagpadara ng mga dokumentos, messenger, i-print mo, tapos maski nga ni screenshot mo sana o dyan sana sa cellphone mo ipahiling. Ito may pinagpresentar man, pinagprint na gayon gani, na found out falsifikado sa dokumento. Ang paghunak itong duwa, makakalusot sinda, nya igunin mga kontak iyan tabi, pag abot manindo dyan sa Pier Can San Andres, o kaya duman man sa Pier Can Virac, taduwa yan na duduongan nindo, kung arin na barko ang gusto nindong lunadan, ferry boat, sumapa San Andres o sumapa Virac, igwa pa dumanin masaligsig sa Indo. Duman bunjing, nadali itong duwa. Yan. Nariko po ito. Kaya day ka mo tabi dyan maghadit sa probinsya kan Catanduanes. Day ka mo maghadit dyan, ta pinag-istabilisar ni Gobernador Boboy Coa an araw ka na set up. Ano? Yan. So, itong sudua na nagkaigwanin peke na dokumento, nadakop ito, yaon sa sarong quarantine facility. Pinagbabantayan kan otoridad and pinag-aadalan ang posibleng mga aatubangon na konsekwensiyas legal kan mga ini in kaso ipurso an asunto. Kaya di ka mo dyan tabi maghadit sa Catanduanes, tayan tabi nasa saligsig ning marhay. Taan sabi ka ni Gobernador Boboy Coa, daibaling magsuro sakripisyo ngo nangunyan sa pagbabiyahe. Basta ang kasalida man kaan sa maabot na panahon, katrangkiluhan kan kagabsan ngaya digdi sa Catanduanes. Day ko ngaya pwedeng ikompromitir ang seguridad medikal kan mga kababayan sa Catanduanes. Tas siya mismo bagabunding, si Gobernador Boboy mismo, survivor iyan kan COVID. Na COVID bagaan si Gobernador Boboy Coa. Aram niya ang sakripisyo, ang anxiety and stress, ang fear, ang inconvenience, kung ano ang namamatean kan sarong may COVID. Buda so epekto kaan sa personal na buhay, buda so epekto kaan sa komunidad. Kaya siya mismo, habo niyang ma-experiensyahan niyo po dyan sa Catanduanes na mga membro kan sosyedad, an araw ka na sitwasyon. Kaya araw kaan, ipinag-implementar ang sistema na paghigpitan ang malaog dyan sa isla. All for the general welfare kan mga taga-Catanduanes. Tayan po, nasa mandato ang kan konstitusyon, general principle kan konstitusyon, na iyo ang pinakaharigi kan gabos na ley sa Republika kan Pilipinas, na iyo susustinir kung natataygo kita ning pas i-orden sa Pilipinas ang konstitusyon, yaon dyan nakapalaman ang mga hepe ekotibo igwanin mahiwas na disposisyon for the sake of general welfare to implement iyan na mga nagkakandigong aksyones naan
tanganing maprotehiran ang general welfare. O, kaya yan, pinag-istabilisar ni Governor Boboy Kuwat. Taday mapupwede ngayong makompromitir ang seguridad medikal kan mga ordinaryong tao, mga konstituentes, gabos, digdi ngayon sa katanduanes. Kan makahuron tan gobernador one time. Kaya ipinaluwas ang executive order na yan. Kaya kung may mga nagbuburot wa dyan na mga istorya sa Indotabi na may nakalusot o kung ano pa man, don't worry kamong mga taga-katanduanes. Nasasaligsig iyan kan mga tauhan kan lokal na gobyerno kan Katanduanes. And pinaghahagad man nga ni ang kooperasyon, siring man kan pangapunan kan iba pang mga local chief executives. Pinaghahagad ni Gobernador Boboy Kuwa ang mga taga-barangay dyan sa Katanduanes. Kung igwang bagong abot, bako sa pagpakaraot ka nag-abot, bako sa pagduda sa nag-abot, but for the general welfare and protection kan sa indong komunidad, barangay, tabi man ipaisi sa indong mga kapitanes, opisyales, barangay, tanganing ma-check kung may papeles. Bako yan sa pagdiskriminar, bako yan sa pagpalain, bako yan sa pagsita o kung ano pa man, kundi pagprotehiran kan kagabsan dyan sa Katanduanes. Ano? Okay, ang sabi kan gobernador, mag-cooperar tabi mga barangay. Araman sana kung may mga maabot, kung may papeles, daing problema. Kung may papeles, duman ka mo sa facilities. Ano? Sige, so yan po ha. Kaya kamong mga nagbabiyahe pa Katanduanes, paano yan? Sana maimbestigaran ni kang National Bureau of Investigation o kanano pa man na otoridad kung si isa iyan na nagkakaigwa dyan ni araw ka na modus sa pier kan tabako. Tamay nadali na eh. Pinaimbestigaran kan Kapitolyo, kan gobernador, iyon so nangyari. Tabi ha? So, please, mag-obserbar. Dipisil ang sitwasyon tabi ngayon ha? Sige, ito na po muna. Mga paraan tabay, sandali po lamang. Ha? Botobot kan Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itaman mga relos. Nasa linya dapat kita bunjing. Nasa laog pa kita kan jurisdiksyon. Oras, Pilipinas, alas 9:35 ang aga. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Max Beat. Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan as iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters sa mga lugar na daig pupwedeng makua umaabot kan mga aki. Inidahilan tabaka kawatan ng mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan stasyon na ini. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian
Si Ginubatan Councilor Randy Gata kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Neens Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Neens Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. Saan ang problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. Tatlong doktor na po ang pinuntahan ko po. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dadalhin po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking CIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Neens Wellness Center sa inyong lugar. Ang Neens Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Mons P. Lanuza Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Neens Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Buwelta na kita sa programa. Maray na agad yan kay Sir Kadog San Roque diyan sa San Andres, Catanduanes. Nagluluto na naman da siya nin gulay na pangudtuhan. Na mitgas na naman ngaya. Sir Kadog, good morning tabi isa mo. Kumusta diyan sa familia, as in sa tropa, sa Pier Can San Andres, Catanduanes? Anong pigluluto mo tabi, Sir Kadog, ha? I-retrato daw tabi buda, ipublikar mo girarayta. Puertihon ini minaloto, Sir Kadog, sa mga retrato pa sana na mitgas na talaga. Ano daw pigluluto? Anong pigluluto mo diyan tabi, Sir Kadog? Pahilinga daw tabi sa Facebook. Diyan sa indong lugar. Maray na aga sa Indo, ha? And happiest birthday mandaa kay Mr. Mario Relo kan Baras, Catanduanes. Mr. Playboy kan Baras, si Mario Relo. Birthday mo daang ngunyan tabi. Happy birthday. Diyan sa mga taga Baras, Catanduanes. Si Mama Lynn na Dineros. Maray na daw sa imo, Mama Lynn. Nagdadangog ka patabi, Mama Lynn. Natangay sigan pikit-pikit kan mata mo. Nyako, pasmado. Dagitonon si Mama Lynn. Pa-check up ka ngaya. Karay kang buhay mo ngay dyan. Sige ngayang kurukindat kan tuo mong mata. Yan. Maray na aga tabi. Kay Mama Lynn na Dineros. Kumusta kay Edith na Manila. Yan. Oy, Sir Kadog, baya luluto mo diyan sa San Andres kan Catanduanes, tabi.
Padarahiman digdi pa, iturol mo sa dyan ki Kapitan. May biyahe pa man baga sa aga. Turol mo dyan ki Kapitan Atan sa ferryboat, sa baton ko sa tabako. Kung igwang, ang request ni Bunjing, so, patakan Carabao. Ana sir kadog na San Roque, oray na aga. Medyo oro alalay na sa nakita ko niyan Bunjing ta Miyerkules Santo na bagatabi and the ining alas 10 si Father Arjona po ang sa indong makakasabay for almost 30 minutes para sa reflection po kan mga manlain-lain na porsyon kan Biblia na dapat niya itong masabutan na sini sa buhay. Mamamilagud, marhay na aga man tabi sa imo. Mamamilagud. Yan. Kumusta mamamila? Ritukiha daw ining mata ko nagapara pitik-pitik mamamila. Kuti-kution mo kung paanong solusyon ka ini dyan sa imo sa harong mga noorin, ha? Mamamila. Sige ang pitik-pitik ta, pasmado ginin kan electric pan. Tapos kuminarigos pagkatapos, tulos. Ano Bunjing? Ano mamamila? Kaya daw ining maremedyohan. Sige ang pitik kan mata ko. O, di, pag 10 o'clock tabi, more or less 10 minutes na lang, si Father Paul Arjona ang sa tuyang magkakasabay. Then sa aga, o kaya sa agang aga, iyo na ini so, hurhalawig ini Bunjing, Chrism Mass. Dahil na siguro kita maprograma sa aga ta, halawig yan eh. Sobra alas 10 yan, plus yung commercials pa. So this would be our final episode ngunya na semana para sa Tingog kan Banwaan ngunya na taon sa semanang ini. This week, Holy Week, mag-antabay ka mo, halawig ini Bunjing na Christmas. Yaon dyan sa Rabunjing sa Albay Cathedral, sa mo yung IT personnel, buda, sa mo yung tech guys. It will be live, sa radio, sa AM band, buda sa Facebook account niya mo, tabi. And, duro-diretso na po yan, mga misa, kaya, misa, aktibidades, lalo na sa on-air man, mga drama sa manlaylain na porsyon kan Passion and Death of our Lord Jesus Christ. Diyan na hapon, may Bicol target pa kita. Diyan na hapon tabi, regular schedule yan. Diyan na hapon. And, yun na nga ito sa aga, diretso na po yan, Christmas. And maghapon na, worship songs, kasaysayan sa buhay ni San Pedro, ni Dimas, tapos Last Supper panganing misa naman, 5 to 6:30 halawig man iyan, sa St. Raphael Church live man yan sa aga naman na Biyernes. Yan, tabi. Sabi ni Pading Noel na Manalo, nasobrahan ka lang padiki eyes to eyes kay Kompido, kaya nagpitik-pitik sumata mo padi. Kasabay na dyan kay dating Congressman Nando. So mga istorya mi Bunjing, mga noorin, iluluwas ko ya. Mga istorya. Ara mo baga kumpadring Noel, pag may mga istoryang medyo nagsisirkular na dapat maintindihan, iapudan man kita kan mga barkada niya to. Budahihapot niya to, anon mga katotohanan, anon mga posibleng mangyari, anon mga desisyones. Yan. Pading Noel, ha? Maray na agatabi sa imo. Dimigdi ka ngayata, uni, ang mga maray na istorya. Uni ngaya, otoman, uni, di yun niya ko, pag-uro istoryantan. Kumpido, maray na aga. O regards that tabi sa imo, kay Pading Noel na Manalaw, sabi ni Mama Mila Good, magkuakang lakad bulan. Kaagaan mo ning tulong butil na asin. Runuton mo sudahon, pag maturog ka na, ipunas mo sa may palibot, mata mo tabi, dai mag-aircon tabi. Dai man akong aircon tabi, Mama Mila. Ay lakad bulan, nigo ako duman gayon. Budat tulong pasi nin asin,
Yan, tulusan na. Ronoton, baloon ta daw ini mamamila. Ang problema, kung dahin akong lakad bulan duman, manghanap kita. Sige. Di, iyo sa natabian ha. Diyan na hapon may Bicol target pa man kita. Dispues sa aga, dahin na po. Sundo, Sabado, dahin na mo nasusatuyang Legally Yours GB, and we will be back sa regular programming na comes after na kan tigapon na pakalapas. Ano, yan. Sarabunjing nga ni. No rin ma general Biyernes o Sabado. Sabadong maghapon. Iprepararaan ihawan dyan bunjing. Sa ibaba. Yo. So, kuan. So, uring. Yan. Yo. Iprepara. Tamantang naglilinig, iguaning naglilibot. Yung sinasabi ko. Ay, nangasay mo, mali ka na dyan ta. Si Mana Santa. Puro ka nga kabulas to gano. Di, sige tabi. Salamat kan sa ido pag-antabay. Ano Pading Noel? Sabi ni Pading Noel. Sukat, day mo ako iniba. Dapat ako man ko ta, nagpipitik-pitik. Di at least, duwa kita. Nigun mo Miss ko na yan si Milagud. Nag-ilingan sa nakamikan, nagpapabutobot sa kapihan. Mamamila, miss ka na daan ni kumpadring Noel na Manalo. Magpabutobot naman da ka mo naman sa kapihan nindo. Sir Pio, balik sa ugali ka ni bang jeepney drivers, face mask sa kuko. Ay, pariparo ta naman tabi yan. Sige. Thank you so much, Tabi, and have a blessed Holy Week sa Indo, ha? Taod-taod ta apo dan na si Father Paul Arjona. Bunjing, pasok man yung mga komersyal para all clear na tayo. Salamat kasi pa kantabay. We will be right back sa Reflections with Father Paul Arjona. Salamat po. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang.
Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakapagrehistro nin duwang panibagong kaso nin COVID-19 sa Batanes. Sa datos kan provincial government, ang duwang nagpositibo sa virus, puro babae, na edad 49 anyos matapos magsairarom sa RT-PCR test kan Lunes, Marso 29. Napag-araman na nag-abot ang duwa kan Marso 20 sa Batanes, lunad nin Philippine Airlines o PAL flight. Sa ngunyan, naka-isolate na ang duwang nagpositibo sa virus asin sa ngunyan, asymptomatic o daing namamatayan na sintomas kan virus. Katako daini kan na naglobo na siyam ang bilang kan mga kumpirmadong kaso nin COVID-19 sa Batanes, anom sa mga ini ang aktibo sa virus asin tulo ang narahay sa virus. Yan ang pangalas 10 na barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Downy, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Sige po this time, dili na kita sa satuyang Holy Week Reflections, Lenten Messages, asin iba pa. Kasabay tana si Father Paul Arjona, kay Rex Paul Arjona, kan San Ramon Nonato Parish. Diyan po yan sa Tagas Daraga Albay.
Father Rex, marhay na aga. Si Pio po kan DCGB. Salamat sa oras and we will be listening. Go ahead na, Tabi. Ay, good morning, Tabi. Brother Pio. Opo. Salamat. Sa ano ba yan, Holy Week, Tabi. Sa mga nagdadamog po sa DCGB, sa Kapos po, maray na. Diyos maray na daw sa Indo Kapos. Ngunyan po, pag Miyerkules Santo, ang apod kang Miyerkules Santo, Spy Wednesday. Inata Spy Wednesday ini dahil sa aldaw na ini ang ebanghelyo ito mismong pagpasaluib ni Judas kay Jesus. Kumbaga siya ang spy duman sa laog kan sa iyang apod kay ni mga pag-iriba. Ang spy bako man sana po ini so agent kan kalaban na gobyerno nag-espiya ngaya o ibang kumpanya. Kundi sisay man na mga traidor. So, traitor yan, in their midst. Sa satuyang pagurupurop sa pagkagadan, asin pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, maray na pagurupurupan kung ano man ang reaksyon kan mga tao sa iyang palibot. Ang saro sa mga crucial na nag-react, asin ang sa iyang gibungani, nagkaigwanin impluwensya sa turn of events sa hiro kan mga pangyayari ining pagpasaluib ni Judas. Magayon girumdumon na si Judas, bako man magayon girumdumon si Judas. Kundi maray na rumdumon, maray na pag-atid-atidon na si Judas kay iba ni Jesus. Handpick niya, first disciple nguna ini. Si nagtubod din sa iya, binunyagan ni Jesus. Pinili ini ni Jesus matapos ang periodo nin discernment niya na nga pangari isa nin magdamlag. At sa pagkaaga, pinili niya 12 na yung pinakaugos sa iya. As in, tiniwalaan ni si Judas para maging treasurer. Yan. Siya ang parakapot. Tesorero pala, Father, Tesorero gunmuan. Siya ang tesorero kan sa indang siring. Kaya kani kan Lunes Santo, so Ebanghelyo, na si Judas may comment. Kang nahilin niya na sorong babae, si Maria, tugang ni Marta si de Lazaro, nag-ula nin sarong mamahalon na ulor kay Jesus. Yan. Nagreklamo siya, mahalon man ngaya, sinayang sa nangaya, mas maray pa kuta ngayang ikatabang sa mga dukha. Alagad may sinabi man duman sa nagsurat ka ng Ebanghelyo, si Juan, sabi niya, na bako man talaga ninhulitan puso niya para sa dukha, kundi siya nag-iikit ng kwarta. So yan si Judas. So ang sa iyang pagsaluib kay Jesus, bako man saro na sarang event, saro sa ng act of betrayal, kundi sa pattern. Yan, sa pattern. So anong pagirumdum kay ni sa tuya? Father Tabi. Yes po. Iyo po ini si Judas Iscariote. Yes, Tabi. Doon may duwa bagang Judas. Si Judas Tadeo, asin si Judas Iscariote. Sa pangaran pa sana talagang true traidor na. Kaya nga ni baga, inapod si Judas Tadeo, si St. Jude na, yan sa Lapu-Lapu sa tuya na patron. Opo. Si San Judas na patron in imposibleng mga kaso. Yeah. Dahil sa association niya kay Judas Iscariote. Iyo nga ni. Ngunyan, Padre, araw dahil magkapareho sindangaran, siya ang hudyan na rinaramihan. Yeah. Kaya, siya na ang last resort. Opo. Araw kayo ni Padre, may nagsasabi, El Catyo muna, madali, Padre Tabi, may nagsabi, importante man ang papel ni Judas Iscariote. Oo. Kung dahil siya nangyari ining apod kayo ni, na kay Jesus. So pagtubos sa pero, tuya. Oo. Totoo man talaga na sa propesiya nga ni ang sayang gigibuho na pag-traidor kay Jesus. Opo. Pero saro pang maray na girumdumon man, kasi bago sinabi ko, na bako lang ini single act of betrayal, kung it's already a pattern of wrongdoing, pattern of sinfulness from the start. Kaya nga ni, baga, tinukal niya sana si Jesus sa 30 pieces of silver. Yan, opo. May issue na siya sa kwarta. Mas na umumuot siya sa kwarta. So may pattern na luway-luway na pigkukurap sa iyang puso hanggang sa umabot sa punto na maskihan sa iyang kagurangnan. Yan. Pinabakal niya. Ibinenta niya. Ibinenta niya. Opo. Pero, ni man ang pagrupurup ta, si Judas bako man sana ang
pagpasaluyib ni Judas ang nagkausa kan pagkagada ni Jesus. Po. Kundi ang pattern kan kasaalan kan kadakol. Ang inot na inot, itong mga nagpaplano na ipagadan si Jesus. Na ginamit ng si Judas na kasangkapan. Yan. May sinfulness man dyan. Siyempre, kadua, sunod, bako man ni kadua, kundi sunod pa, ang kadaklan, ang kasaalan kang ginaban. Yes. Na kung kita sana, ang kan katawuhan, di ta kaya. Yan. Kaya, si Judas, ining mga Pariseyos, asin mga eskribas, asin mga langkaw na padi na nagpagadan kay Jesus, pati kita gabos, damay sa pagkagadan ni Jesus. Iyo po, oho. Yan ang sanot ang reflection, garo baga sa tingin niya na Spy Wednesday. Pero bako dahil ka nagtatapos an istorya ka ni Spy Wednesday na nagtatapos sa spying and betrayal. May magayon na sinabi sa John 15:13. Sabi ni Jesus, sampang kaining act of betrayal and sinfulness na nagkausa nga di sayang pagkagadan. May sinabi si Jesus, there is no greater love than to lay down one's life for his friend. Oh. Kan si Judas nasa huring nasa kay bapa ni Jesus, aram niya na ang puso kay ni. Pero namutan man sa ni Jesus. Yes. Pero bako na si Judas pati si Pedro baga nagnigar man sa iya. So sa iyang mga disipulos nagdurulag man sa iya. Minsan aram niya sa indang kaluyahan in puso. Antay na mga kakundian, namutan sinda ni Jesus. This is what ini kaduwang mensahe kay di. That love triumphs over sin. Love triumphs over betrayal. Kasi mga trinidor dyan, so mga apod kayan, niloko dyan. Magayon nining pagirumdum. So naaram ni Jesus na niloloko siya. So mga pero namot manggiraray siya. So mga kwanpadre, so mga nag-change oil na nang loko. Yan. Pero pasiguro bako ini dahil gusto ni Jesus na konsintihon. The story of sin triumph, winning over love. It's not a story. It's not about allowing, tolerating sin, but actually healing the effects of sin and effecting conversion, ang pagtalikod na sa kasalan. Yes. Unfortunately, para kay Judas, masyado siyang inabot nin remorse. Ang paguna niya dahil na sa nin pag-asa. Ginawa niya man sa iyang sadiring buhay. Ayun. Oo, si Judas. Sa pagkuha niya kan sa iyang sadiring buhay, that is also a sin against the Lord. Okay. Nata, dahil langgut kan man na Diyos, na minsan nga ni sa araw kayan, dahil nawaraan pagkamot sa iya, siya mismo nawara sa pagkamot niya sa sayang sarili. Nabilagyan sa iyang pagbasol, dahil niya namatiyan ang pagkahera kan Diyos. Yan. Ano ang sabihin kan, ano ang plano kan Diyos sa satuya? Na yung daisipatiya na plano, sinunod ni Judas. Sabi naman ni San Pablo, 1 Timothy 2:4, God wants all men to be saved and come to the knowledge of the truth. Ining knowledge kan truth, ining day nakuha ni Judas. Bago sa day siya nakuha ining kaligtasan, dahil day niya inako ang katotohanan ni Jesus. Sa pagiling niya, si Jesus pwede sa rosa ng tao na pwede niyang gamiton. User siya. May pakinapang sa iya si Jesus, nakakakuha sa ring kwarta. Ngunyan, kang nahiri niya garuday na padumanan, pinabakal niya na si Jesus. Kadakulan mga teorya ko noon, mga motivasyon ni Judas. Pero, dahil naman tayo, masinabi sa Biblia, dahil makita makano kasi ko ito. Ang nawalat sa tuya, kung ano sa mga mention manunungod sa iya. Kasi hindi manunungod sa kwarta. Yes. Asin kan pagkatapos na realisar niyan sa iyang pagkakasala, inabot siya nin labi-labing pagbasol, dahil niya naintindihan na minsan siya arog kay ito, namutan manggiraray siya. Yeah. Iguan in contrast kay Judas, si Pedro. Si Pedro, ninigaran man si Jesus, dininay man si Jesus. Sa crucial period na pwede na ko siya makisabay sa iyang may ipagawid niya na ako, disipulo kan tawong iyan. Ako, kaugos kan tawong iyan. Midbid ko ang tawong iyan. Dayan magibok kimaraot. Pwede niya bagang panindugan. Alagad, sabi niya, day ko midbid ang tawong iyan. Yan. Si Pedro, nagbasol manin gayo, labi-labi sa iyang kasalan. Alagad, day siya nagpagkamatay. Day niya kinuhan sa iyang buhay. Kaya, sa pagpadagos kan Ebanghelyo ni San Juan, sa John 21, madadawag ta sa istorya, mababasa ta sa istorya kung paano kang nabuhay ng liwat si Jesus, makatulong beses man
na hinapot ni Jesus, Simon, son of John, do you love me? Mhm. Sabi kan mga mga so ano'y pang mga church fathers, so mga nag-aradal sa Biblia, ito daw ang 3 beses na paghapot ni Jesus kung namumutan siya ni Simon Pedro. Iyon na itong pagbawi. Bako ni Pedro, kundi ni Jesus mismo. Oho. Binabawi niya itong ginibong kasalanan ni Jesus. Nakabawi si Pedro dahil sa initiative manggirare ni Jesus. That is Iyan. how Christ loves all of us so much. Even when we are dead in sin, Okay. binuhay kita kan Diyos kay Jesus. O kumbaga, He is a forgiving God. Tabi, Father, ano? Opo, that is the nature of forgiveness. Ano ang nature kang forgiveness? It is constant. Ang Diyos lang itong permi mo nang niloloko, permi mo nang binabayaan, pero yaon pa man giraray dyan. Yes, yes. Yan. opo. That is a constant. Kita man sa nan nakakalingaw. God's presence is also constant. Kita man sa nan din nakaka-appreciate. Kaya nga ni baga pag nangangadji kita, it is acknowledging that we are always in the presence of the Lord. Siring man pag nagbabalik kita sa iya sa pag-agad din tawad, it is acknowledging that the forgiveness that has always been there, available for us. Iyo. Not to consent, not to tolerate our sins. It's available, tanganin na sa pagpatawad, matawan kita ng kusog na labanan ang tentasyon dahil na magutokan kasalanan. Opo, oho. Kumbaga, yaon si Hesu Kristong kagurangnan, makataram ka sana. Ano? Makataram ka sana. Yaon siya dyan. Day ka papabayaan, uyogon mo ana. Trinaydor na ni Judas Iscariote. Oh, bako. Yan. Pagtapos pignigaran ni San Pedro. Pero yaon ang pagkamot pa kan amang Diyos. Kaya lang itong si Judas na Iscariote, siguro sa grabing kanya na, grabe ng pagbabasol, dahil niya na natawan ng pagkakataon na maipamati pa sa iya kang kagurangnan. So pagkamot, siya na mismo nagtapos kan buhay niya. Which is, kuta na, kung nakataram sa nagay dito si Judas, Father Arjona, kay Jesus Christ na patawadon siya, di ba? Oo, totoo yan. Oo. Dahil kang nasa krus si Jesus, sa baga sa iya 7 palabras, sabi niya sa mga nagpasakit sa iya, Ama, patawada sinda, taday din aram sa indang ginigibo. Yogon mo Kaiba duman si Judas. Kasabay na duman si Judas. Ayo, kasabay sa duman. Babalikan ni kita sinabi ni San Pablo sa 1 Timothy 2:4. Oho. Ang kairiba kaining God wants all men to be saved, to come to the knowledge of the truth. Ano sabi ni Jesus sa Ama, dahil hindi aram sa indang ginigibo. Dahil ang katotohanan ko tayo kay Jesus, kaya lang nabutan ng dati pa si Judas kansa iyang kasalan, kansa iyang pagkamakasaliri. Kaya dahil niya na nakuha ang katotohanan. Yes. So yun yan pagiramdam sa tuya, ngunya na Miyerkules Santo. That God is there a forgiving God. Ano, magbalik loob sa nakita sa iya. And yaon po, dahil kita niya isisikwal, tabi, Padre. Ano po? Tabi. Maski sa kadikluman na maray, maski sa karuruan, minsan sa pinakasagad ka sa tuyang kasalan, yaon ng Diyos. Handa pagpatawad. Ugun mo. Sa tubaga kitang mga tao, traidoran ka, medyo magabat sa buot, pero ang amang Diyos, pinatawad pa si Judas. Bako, pati sumang nagpasakit sa iya. O, kaya... Opo, totoo yan. O di, ini palan, Padre, si Judas, ini so nagbitay, ano? Opo, nagbitay siya. Oo, kinuha niya sa iyan sa diring buhay. Oho. Dahil niya na nakayanan ang sa iyang pangyayari. Ipo. Ining si Juan, si San Pedro, yun so nagpatukturao kan manok. Yan, kaya man may manok baga kay San Pedro. Oho. Makatulong beses, bago makatulong beses magturao kan manok. Ayan. Bilog na buhay ni Jesus, inian sa iyang gustong itukdo. Na kita, aramon ta kuno ang kabutan kan Dios. Iyo. So sa tuyang human judgment, human wisdom, salidahan ta kan kadunungan kan mahal na Dios. Asing kadunungan na ini yaon sa pagkatao mismo ni Jesus. Kaya dakulaw na maraginibo ni Judas at si Pedro. Iyo. Dahil sa katotohanan di na ininda. Pero iyo man ang contrast. Si Pedro nakuha niya. Nagbasol siya asin nagbalik girare kay Jesus. Si Judas dahil na siya nakabangon dahil sa sobrang pagbasol, pati so pagkamot kan Diyos, tigdudahan niya. Dahil niya nakuha sa katotohanan. Iyo tabi. So there's so much holy wisdom kunata nangyaring arog kaining mga kabanata
sa buhay ka sa tuyang kagurang ng tabi, Father Paul, ano? Opo. Ugun mo na sabi nga ni, kung day man nangyari ang mga yan, so papel man ni Judas na Iscariote, day makukumpleto ang pag-redeem kan sa tuyang kasalan, Father Paul, tabi. At sa susunod sa propesiya, iguanin mapasaluib sa iya, dahil man pig-mention na si Judas Iscariote mismo. Malay na, baka it could have been a turn of events, pero yun nga ng point. Dahil nagkasala kita mga tao, dahil sa kaurihan kan mga puning kapadian kitong panahon, dahil sa unjust political socialist structure kan Imperyo Romano, nagadan si Jesus. Si Judas, parte na siya, cog in the wheel. May role to play siya. Pero nakulao ng pagunaan niya ang role to play niya na kinagadan si Jesus. Dahil niya nakuha, nasabutan na mas nakula ang pagkahera kan Diyos. Yes, ito ang mas dakula. So pagkamot mo na pagkamerak, pagkamatawadon, kan bahal na Diyos. Opo, okay. Sige, Padre Tabi, kung ikaw kapang gustong idagdag, we will be listening. Go ahead po. Ayun naman sana po yan. Sa kuya na sigurong iras yan sa kuyang pangaji, nagabos kita magkaigualin mabalaog, na Semana Santa, at sindanay kitang maprotektahan digdi sa peligro kan COVID-19. Mamot kita sa Diyos, asin mamot kita sa kapwa. Salamat, Father Paul, sa imong reflection. God bless. Keep safe, Tabi. Yan mga tugang si Father Rex Paul Arjona kan San Ramon Nonato Church diyan po sa Tagas Darag Albay para sa iyang Lenten reflection, contribution man para sa tuyang mga parantabay digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. So, what would be your best advice, Bonjing? Pwede na tayo? Sige na, Tabi. Sabi ni Bonjing, iyo ngayon, Merkulis Santo naman. Pwede na kitang mamatos-patos, tanganing makunaan sa tuyang programa, yan na mapaaram na kita paramentas, hindi po sa Tingog kan Banwaan. Ngunyan pong Merkulis Santo, sa pangaran yan kambilog na tropa, nakasabay taman si Father Rex Paul Arjona, kan San Ramon Nonato Parish, dyan sa Tagas Darag Albay. Have a blessed Holy Week and taon-taon magdarangugan pa kita sa Bicol Target. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.